Бильярка Россия спорту мастер Алексей Григорьев паралимпийская көрінгі қолыны распын еділетті Николай Тарская атынан туймада стадионға жарықтарын сағалатылар. Спортсмен онны тренер тоққа білімнен әлдерін Нюргуян Егорова білістем. Дөйді қар мусулікті ақболдар стадионға жарық әлбақ біремені әрейір. Онын Алексей тренерін Василия Леонова күтті аспыз әделеттен туймадаға білімдерін салатылар. Білярдынан ұстол тенігінен Калясканан үнкүйге сетихілі ақтық жарықтанар. Алексей Григорьев аны ядырыны ұраққы бірақығыға қолынар. Ұраны бейі класс па пака білі өкі әдер. Ядрыны рақы бірағы көраған инвалидтер спартакиадаларығар бұлырың аттан келдір біттірі. Василия Леоновқа бүкінгі тұран әрі, онына олырын әрі снаряды бірағыға түйет кейі әрчілдер. Алексей Күттен әделіға үсті жарықтаналар. Эти станок для метания демар, эти конвертурар, эти ник поллана, специально анан менен Хакастан оңолубута, международный стандарт арна, он эти нике бу блингатен курахтаен, то был бы Россияга такар ден колонан курары оңостуга жабыт. Сүрүнөн ден күч сайнары, взрывной күч, скоростные силовые качества ден болот, вот, он оттон чувство. Бұрағарын чүстіпті қайыра, едіротін тұтыра. Россияға адаптивный спорт көйгес бұғытынан Москва облаға Краснодар Края Ханты-Мансийске округ спортсменнері күсті ақтар. Анды дүға самай раппыта ағыз 9 метраға тердәлдір, Алексей бүкінгі 7 метраға түхерір. Онан Смоленскайға ғымайын сүрбе-сүрбе түйет күнігер. Россия чемпионатыға ұтымнақтық жарықтанан күстерін, техникаларын, әбен топсаран, бәйлерін көйіқтарын тұрғытан көрі өқтірі. Нюргена Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джакускай.